Maa-ameti 3D rakenduses on näha ligikaudu 800 000 hoonet. Hooned on loodud automatiseeritud lidari punktipilve abil ning näeb vastavalt 3D hoonete detailse ehk level of detail teisele astmele. Antud vaates on näha Tartu hooneid õigel kõrgusel, kus on võimalik eristada katuse tüüpe, pintskappe, korstnaid ja muid katuseosasid. Lisaks detailsematele hoonetele on kätte saada ka madalama täpsusastmega ehk LOD 1 kiht, mis tähendab hoonete üldistatumat ruumikuju. Lisaks suurematele linnadele on rakenduses ka kõik väiksemad asulad ja maapiirkonnad. Siinkohal on näha kallastet. Samas võivad sealsed hoonete kujud erineva laserskaneerimise meetodi tõttu olla ebatäpsemad kui tihe asustusaladel.